Muy buenas tardes a todos. Sean bienvenidos, ¿no?, al culto de oración que se realiza cada miércoles. Y para comenzar vamos a entonar los himnos. El primer himno es el número 12, Gracias al Santo Calvario. Himno número 12, Gracias al Santo Calvario. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiando en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su Espíritu, un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador. Al reino de mi Padre Dios puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Sí, muy hermoso, ¿no? Los temas y los himnos. El siguiente himno que vamos a cantar es el número 31, Bajo la sangre. Himno número 31, Bajo la sangre. Sí, el número 27. El número 27, Soy feliz porque soy de Cristo. Número 27, Soy feliz porque soy de Cristo. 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 Aleluya, alabenle. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alabenle. Su sangre que fue derramada me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada me hizo libre, gloria a Él. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alabenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, y siempre le alabaré. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alabenle. Sí, ¿no? Y alabando, ¿no? Cada culto, cada himno, ¿no? Nos enseña, ¿no? Realmente esa felicidad, ¿no? Que es servir al Evangelio. Sí, el siguiente himno del Himnario Bautista, el número 111. Cristo me ama. el número 511, Cristo me ama. Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es nuestro amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió, y el cielo me abrió. Él mis culpas quitará, y la entrada me dará. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con él. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Sí, cuán bello, ¿no? Es cantar los himnos, ¿no? Ahí se muestra, ¿no? Y podemos ver el amor de Dios también. Y el siguiente himno que vamos a cantar es el número 512 del Himnario Bautista. El número 512, Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre, cada día te bendeciré. Y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza. Y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Sí. Y realmente, ¿no? Dios nos muestra, ¿no? Cuánto amor tiene también cada uno de los himnos, ¿no? Los compositores también mostraban, ¿no? A través de estos himnos, ¿no? El amor que tenían, ¿no? Hacia ellos también. Cuánto amor, ¿no? tiene a cada uno de nosotros, ¿no? Y cuánto más, ¿no? El que hace su voluntad, ¿no? Y vamos a cantar otro himno. El número 227 del Bautista, Me guía Él. El número 227, Me guía Él. Sí, y hasta ahí vamos a cantar los himnos. Muchas gracias. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? Gracias a Dios, hoy también tenemos culto aquí en la iglesia. Gracias a Dios también los pastores ya llegó hoy en la mañana, ¿sí? A la iglesia, y vamos a escuchar cómo Dios le ha permitido, ¿no? Pasar en Colombia y en Argentina. Amén. También oremos a Dios por los hermanos que están en camino. El justo, ¿no? Ahora el clima está un poco, como ha empezado a llover, ¿no? Hay esa dificultad, pero aún así, todos los hermanos hallando la gracia, podemos participar, escuchar. Tal vez también los hermanos que están conectados en las redes sociales, Facebook o Jerusalén Radio, también, ¿no? Juntos Escuchando la palabra podemos tener la esperanza en nuestro corazón y tener fuerzas, hermanos, porque se vienen, ¿no? Días importantes donde vamos a tener la visita de un pastor también que va a visitar acá a la Iglesia de La Paz, a Bolivia en sí. Y los hermanos también van a estar visitando de diferentes departamentos, los más cercanos especialmente. Juntos vamos a participar de seminario, CLF y algunas reuniones que queremos, ¿no?, realizar con autoridades, aprovechando la visita del pastor e iniciar los preparativos, ¿no?, para los eventos a nivel internacional, ¿sí? En el mes de junio, julio, ¿saben, no? Campamento mundial. Entonces, queremos, y ya desde ya, empezar a invitar a todas las autoridades para que vayan preparando también su pasaje, visa, su corazón mismo, y allá también recibiendo al pastor Oxupar, poder también, ¿no?, entender el evangelio y trabajar fuertemente en Bolivia. Amén, hermanos. Entonces, esta noche vamos a orar. Voy a pedir, por favor, que puedan inclinar su rostro. Dios Padre, Señor, le damos gracias, Señor, en esta noche por permitirnos participar, Señor, aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor, a través de su siervo, que es muy importante para nuestra vida, nuestra vida espiritual, Señor, nuestro corazón. Esta semana, Señor, todos los hermanos viajaron, Señor, a Colombia, Argentina, Señor. De verdad, estamos muy felices, muy agradecidos, Señor, por este precioso tiempo que ha dado. Y sabemos, Señor, que a través de la palabra que recibieron, su corazón está conectado fuertemente, Señor, con su palabra, Señor. Padre, permítanos hallar su gracia esta noche también. Escuchar la palabra, Señor, a través de su siervo, para que a través de su palabra nuestro corazón pueda tener, Señor, la fuerza, Señor. Padre, le pedimos también, Señor, por las actividades que se nos vienen, Señor. Actualmente no hay un panorama bien claro, Señor, pero queremos confiar, Señor, 100% en su palabra y su voluntad, Señor, y queremos ver cómo se va a manifestar, Señor, su obra en la vida, Señor, de la iglesia, Señor, de La Paz, Señor, la iglesia, Señor, de Bolivia, Señor. Padre, por favor, permítanos hallar su gracia, Señor. Se viene, Señor, un siervo muy precioso, Señor, aquí a Bolivia, donde también queremos aprovechar al máximo su estadía, Señor, e iniciar los preparativos, Señor, para diferentes actividades, Señor, a nivel internacional y nacional, Señor. Padre, le pedimos también por los hermanos que están delicados de salud, Señor, pueda darles, Señor, la fuerza, la salud, sobre todo, Señor, la esperanza, Señor, para poder avanzar en este camino, Señor. Este camino donde sí o sí necesitamos 100% de su palabra, Señor. No necesitamos nuestro conocimiento, nuestro esfuerzo, nuestro dinero o algo material, Señor. Solamente necesitamos creer, Señor, en su palabra, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos, Señor. Oramos así en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta noche, entre los hermanos que están presentes, quien desea pasar a testificar, ¿no? Compartir cómo Dios le está permitiendo pasar este tiempo, ¿sí? Libremente, ¿sí? Sin miedo puede pasar. Vamos a juntos tener un tiempo de comunión. Amén. Amén. Voy a invitar, sí, a una de las seminaristas que nos comparta, sí, cómo este tiempo está pasando. Amén. Seminarista Doris, vamos a invitarla, sí, para que nos comparta un poquito. Y después vamos a invitar a un hermano también que está aquí en la iglesia. Y si alguien más se anima, adelante, vamos a escuchar. El tiempo es bien apremiante, ¿sí? 5 minutos vamos a dar a cada hermano. Adelante, seminarista. Buenas noches, hermanos. No pensaba salir a testificar. Dios, este tiempo me muestra muchas cosas para mi vida, así. Y justamente en estas fechas yo llegué aquí a La Paz, y es un año que estoy aquí en La Paz. Y yo agradezco a Dios porque me permite sigue estar aquí. Es una gracia estar sigue aquí en la iglesia. Cada día yo tengo que orar para que Dios me dé su corazón, así que yo muchas veces me cuesta negarme. Anteriormente mi seminarista Cintia decía, ¿no? Creo que nos turnamos los seminaristas en querer volver a nuestras casas así. Y me hacía pensar esa parte de mi corazón, ¿por qué muchas veces uno quiere, nace de su corazón eso, ¿no? Y muchas veces yo digo, Dios, si usted no me da su corazón, yo me voy de aquí mañana, así, ¿no? Dios grandemente quiere trabajar en mi vida, pero muchas veces yo olvido esa parte. Muchas veces Dios quiere trabajar conforme a su voluntad en mi vida, así, ¿no? De repente me llega una nostalgia en las mañanas y me pregunto, ¿qué estoy haciendo aquí, no? Y me recuerdo de la palabra que Dios me dio cuando ingresé al seminario. En Dios está todas las cosas. En Dios está todo, todo, todo está preparado. Y simplemente yo hablo con Dios a veces como una loca y hablo con Él y digo, Dios, haga su voluntad en mi vida, aunque a mí no me gusta así. Simplemente haga su voluntad con mi vida. Y de verdad, yo veo Dios está trabajando en mi familia. Anteriormente mi familia, en las dos oportunidades antes que fui a visitar a ellos, no me despidieron. Tampoco me dijeron chao por mensaje, nada. Me sentía abandonada por mi familia, así. Pero yo oraba a Dios para que me permita volver a Cochabamba y visitar a mi familia. Y justamente en Navidad visité a mi familia. Y cuando yo llegué allá, yo pensé, mi mamá me va a botar, porque la que más le cuesta aceptar es a mi mamá. Y mi papá acepta mi decisión, así, ¿no? Pero mi mamá no. Aún mis padres son salvos y son uno de los primeros hermanos que llegaron a Cochabamba. Pero el día que me vio mi mamá, solamente me dijo, no me dijo nada, pero solamente se acercó llorando a mí, así, ¿no? Yo también quería llorar, pero simplemente le decía, estoy bien, así, ¿no? Estoy muy bien, Dios me cuidó hasta ahora, estoy muy bien, así le decía a mi mamá. No te preocupes, le decía a mi mamá. Y de verdad, Dios, yo veo que Dios quiere trabajar mucho en mi familia, porque mi papá me expresa su corazón muchas veces, ¿no? Aún mi papá, cuando yo estaba allá, no me expresaba su corazón, pero por llamada expresa su corazón, así, ¿no? Y simplemente él pide oración por mi familia, así, para que Dios siga trabajando en ellos. De verdad, yo agradezco a Dios porque me sigue permitiendo estar aquí. Cada día tengo que pedir misericordia a Dios por mi vida, así. Y Dios, no sé qué tiene preparado para mí mañana, de aquí a 5 años, 10 años, yo no sé. Pero yo sé que Dios tiene todo preparado ya para mí, así, ¿no? Y yo agradezco, ¿no?, a los hermanos también que siempre están viendo por los seminaristas, ¿no? Y agradezco a Dios porque les da ese corazón así. Y puedan orar, ¿no?, para la nueva convocatoria de seminaristas que ingresen. Yo sé, Dios tiene preparado nuevos siervos aún. Muchas veces no queremos aceptar la voluntad de Dios, pero Dios tiene preparado muchas cosas para nosotros. Así, entonces, sí, eso yo quería decir. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Entre los hermanos, un testimonio más vamos a escuchar y después vamos a invitar al coro Nueva Alegría, ¿sí? Nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 12 y el himno número 405 de los nuevos himnarios. Entonces vamos a invitar a hermano Nicolás, ¿sí? 5 minutos nos va a contar un poquito su testimonio, compartir, ¿sí? Cómo está pasando este tiempo. Después, por favor, el coro, prepárese, ¿sí? Buenas noches, hermanos. Buenas noches. Yo agradezco a Dios, ¿no?, que por invitarme aquí el hermano, y realmente no pensaba salir, ¿no? Y yo la verdad estoy muy agradecido a Dios, que Dios me permite hasta ahora estar en la iglesia. Ha pasado mucho tiempo desde que yo recibí la salvación. Aún tal como soy, Dios me tiene, ¿no? Muchas veces me entra desánimo, ya no quiero venir a la iglesia, ya no quiero, ¿no?, participar, pero así por así nomás ya aparezco, vengo nomás, vengo. Por eso estoy muy agradecido a Dios. Y también un poco siento un poco vergüenza al no ir al campamento, ¿no? Por lo menos, pero Dios así me permite. ¿Qué puedo hacer? Tengo que aceptar todo esto, ¿no? Y la verdad, ¿qué puedo decir? Solamente agradecer a Dios. Agradecer a Dios, ¿no? Que Dios hasta ahora me da las fuerzas, hasta ahora muchas veces me permite trabajar también. Y trabajo, parece increíble, ¿no? Parece mentira, pero es la verdad. Puedo trabajar, puedo hacer todas las cosas. Muchas personas me dicen: "Mira, yo creo que ya no puedes tú", me dicen. Sí puedo hacer algo. Yo tengo fuerzas, puedo hacer algo, ¿no? Pero por eso, y agradezco a los siervos, a los hermanos. Yo siento cuando estoy acá en la iglesia, pues siento gozo en mi corazón. Puedo sentirme tranquilo, gozoso, ¿no? Por eso yo quiero agradecer en esta hora por la invitación del hermano. Gracias, hermanos. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. De verdad, ¿no? Desde el tiempo que Dios nos ha dado la luz en nuestras vidas, hasta ahora, cada día Dios va marcando historia en nuestro corazón, ¿sí? Y esa historia, esa marca que queda en nuestro corazón, Dios quiere que compartamos todos los cultos. Amén. Quiere saber, ¿no?, cómo Dios está trabajando en nuestras vidas. Entonces, para el culto dominical, igual, hermanos, preparen, ¿sí?, su corazón, su testimonio para compartir a los hermanos. Entonces, esta noche vamos a invitar al coro Nueva Alegría, ¿sí? Nos van a interpretar dos alabanzas, dos himnos. Himno número 12, Gracias al Santo Calvario. El himno número 405, Volveremos a encontrarnos. Fuertes aplausos, por favor. Saludo, saludo. santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador. Al reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al santo Calvario. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios a través de su siervo. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, y Kunjamasa jikxatasipkta taqpacha jilatanaka. Jichhaxa Campamento uksa tuqinpi qhipanakaxa, wasuru yaqhipaxa sartasinipkaraki khaysa Argentina markita. Mä jach'a auto, jach'a k'añasku, busa, ukata jupanakaxa sartanisa, Caranavi tuqita yaqha autotaraki jupanakaxa jutasipkaraki, may ukat ichaxa Santa Cruz jilatanakaxa, uka pachparakipï paya masür jayp'u aruma, 7 aruma urasaw jupanakax sartasinipkaraki. Aka Bolivia markat sarapki jupanakaxa, kutt'asinipki, khitinakatix sarapki jupanaka. Khitinakatixa familianakpki khaysa. Khitinakatix familianipki Argentina markan jupanakaxa, uka pachpa ukapan jikxatasipkaraki mä rato. Uka pachpa jumanakaruxa mayt'asipkaraksma, Tatitur mayt'apxasma jumanakaxa, jupanakax kutt'anxañanakapataki, jan taqi askinjamaki. Ukatxa aka 10 urunak saraqkïpanaka phaxsitxa jupaxa, jupaw purt'asinkarakini khaysa. Jupaxa arumapi aka 11 urunak saraqkïpanak febrero phaxsit jupanakaxa, ukhat jupaxa mä conferenciapi utjarakstu jupanakaxa, invit'apxasma uka yaqha iglesianakan utji, awatirinaka, uka pachparaki, mä uka iglesian saririnakas jupanakaxa, jupanakax mayt'asipki, jumanakaxa, Taytun arunakapa uñxat'ayani, nayrïri Samuel ukxata, jaljapasti 31. Nayrïri Samuel, Primera de Samuel sistan, 31. Aljapaxa, mä t'aqat nayraqataru ullat'iyani. Filisteonakasti israelitanakaruxa nuwantanipxarakïnwa. Israelitanakasti jupanakan nayraqatapatxa jaltxapxänwa. Gilboa qullun atipjatapxat layku. Filisteonakasti Saúl reyimpiru wawanakapampiru arkt'apxarakïna. Ukatsti Jonatanakaru Abinadab, ukhamaraki ukanakarusa jiwarayapxäna. Ukatsti Saúl reynakaparusti taqi ch'amankup kutiptayapxäna. Kunjamtixa flecha antut iri jaqinakarusa flechanaka, kawkhantixa jumanakaxa ukhama puriyapxta, ukapachasti jumanakaxa wali axsarapxarakïna. Ukatwa Saúl reyix yanapiriparuxa säna: Espadam apsunim, ukatsti ukampi jiwayita, ukhamata aka Dios jan uñt'ir jaqinakaxa jutäsina nayaru jiwayapxañapataki, ukatsti nayar jiwayasin kusisipxañapataki sasa. Ukampisa yanapiripax janiw lurañ munkänti, wali axsarañampax utjatap layku. Ukhamasti Saúl reyixa jupanaka espada katusina uka pataru liwxatäna. Yanaparqu sasa. Suxta t'aqakam ullart'arakta. Colombia markarusa nayraqatpacha sarasinxa, Colombia markanxa aka 30 urunak saraqkipan enero, febrero ukanxa, aka Sudamérica ukanxa, uka pachparaki aka qawqha markanakas, paisanakas utjixa aka Sudamérica tuqinxa, ukata Venezuela ukatxa, Venezuela, Colombia, Ecuador, Perú, Bolivia markampi ukanakapi mä tantachasisina, ukata yanapt'iri sararaktan khaysa Colombia tuqiru. Ukatpi Colombia ukata, ukatpi Bolivia markatx sararaktan khaysa. Ukat aka Daniel, awatiri Daniel Jaupa, Perú tuqitxa jupanakaxa juk'amp alwata ukata, mayaki campamento uka wakicht'añataki, sasin ukhama parlthapisina, walja Colombia nayraqatpacha ukat Argentina ukatxa, ukat ichaxa, kawkhans ichaxa paskarakixa, Ushuaia sata, uka tuqinxa uka pachparakipï apasiskaraki, jichhürpï tukuyxaraki. Uka Ushuaia tuqin. Ukatxa aka Coro Gracia ukax saraskarakinipï khaysa Brasil markarupï sarasipkarakina. Brasilan tukt'axasinxa, Panamá tuqiru sarasipkarakini. Ukata khitinakatixa aka Sudamérica jupa misioneronakaxa, walja misioneronakapï jupanakaxa uka tuqina sarasipkaraki. Colombia, Ushuaia tuqina, Brasil markan uka pachparaki. Ukata Brasilan kirinakaxa ukana wakichaskañapataki. Ukhama, ukat yaqhipanakaxa taqi tuqirupï khithapxaraktan. Ukata, uka pachparakiw irptirinakax faltarakïna. Ukatpï pä semana faltkipan jiwasanakax sararaktan khaysa Colombia tuqiru saraktan yaqhipa jilanakaxa. Ukata, jumanakaxa ist'aptati, jupaxa mä marapï ukana wakichaskarakïna Colombia markanxa, ukata. Nayrapachaxa, uka tantachasiñ utaxa jisk'akïxarakïnapï, uka awatirix wali jisk'akïsina. Ukata, uka tuqinx tantachasiñ tuqin utjarakïnapï yaqha uraqi ukata, ukar yapkatasina, ukham wakicht'askarakiyätan uka tuqina. Ukatxa, qhipaxar yapkatasaxa, wali jach'a sayt'jamapiñxa, ukata puraparpï ukhama yapkatasina, ukhama qalltasinxa, qhipaxanxa uksar aksaru yatatasaxa, ukata ukhama apkatasina, taqi aka, uka techup apaqasina ukhama, ukata jumanakax uñjaptati, Colombia campamento uñjaptati jumanakaxa, nax uñjarakti, ukat ichax wali jach'apï uka iglesiax, ukata mä jach'at, wali jach'at tantachañ utäkaspas ukhamapï uñjarakix, ña tukuyirjamaxarakipï ukata, uka manqhanxa, ukanxa. Ukat khayar purt'asinxa, kunaymana paisanakatpï purt'anipxarakix Honduras markanakata, México tuqita, Perú markanakata, Costa Rica, khaysa República Dominicana tuqitsa ukham Bolivia markat uka pachparakipï purt'asipkaraki. Ukata, Perupï jak'ankarakix, ukat jupanakaxa autotpï puripxarakix. Ukata automp sarasaxa, pusi urunakapï autot sarakix, ukat jupanakaxa walja jilanakapï jupanakax purt'apxarakitayna khaysa Colombia markaru. Ukata aka awtiri jupaxa apayanirakitayna. Mä phaxs faltkipan jupax khitharakitayna, uka tuqina yanapañampitaki. Uka ratukipï ukana arumkamapï trabajapxarakïna. Ukan irnaqapxäna ukhama. Uruxa, arumaxa, alwax uka pachparaki, sapüru uka tuqina wali irnaqapxarakïna. Uka mä jach'a qutitapï utharakixa, ukata wali uka jisk'a laq'itunakapï jutarakixa, ukat amtasirakpi, kunasti nax amtastxa, sapürupï awasirux purirakïna. Colombia tuqinxa, ukat jupanakaxa 2700 metros, ukha utharakipï, uka tuqinx thayjamarakipï, uka pachparakiw awasirux purirakïna. Ukata, uka chhijchhix uka pachparakipï chhijchhintarakïnxa. Ukata La Pazan chaskpï, ukat wali, walpï ukanxa chhijchhix chhijchhintarakïna. Ukham uñjasin ukatxa janq'ukpï jaytxarakïna. Ukhamarakipï, ñas akan jirjamarakiw uka tuqin. Ukan ukham wakicht'askäna, ukata, kunawstixa aka qalltañ uruxa wakichaskäna ukaxa, aka mä jach'a plaza satapï utjarakïna Bolívar sata, aka 45.000 ukha jaqinakapï jutapxarakïna. Sapürupï awasiruxa purirakïna. Ukatxa wali thayarakïnapï. Wali thayarakïna uka tuqina. Janiw naxa is apkarakit, wali thayarakïnapï uka tuqin. Ukata awatirinakaxa, khitinakatix sapüru awasirux purixa, ukan wali thaya, ukata jichhaxa, uka tuqin plazana, ukham awasiru purin ukax kamachna, ukata jaqixa ukan, jupanakaxa ukan, ukham amuyt'asinxa, ukatpï sikt'araktan, imin chul juparu sikt'asinxa, jani ukhama, jan awa, ukat jupax sarakitayna. Yaqha tuqis mä semana faltkipanxa, ukhanpï Coliseo sata maymaraxa, uka, aka usunaka utjkän ukaxa, aka Colombia tuqin uka gobiernopi wali jach'a uta, uka tuqina wakicharaki, wali jiwakipï luraki, mä Coliseo lurt'ayatayna. Ukatxa qawqhas uka tuqir mantaspaxa, uka Coliseo tuqir qawqhas mantaspaxa, ukarux 27.000 ukha jaqirakipï mantarakiya. Ukana, ukatpï jupanakaxa sapxarakixa. Qawqha uru faltkipansa, mä semanakipï faltxänxa. Ukat sapüru ukanxa. Sapürupï ukanxa. Aka plaza inauguración sasaxa, ukatpï aka Coliseo tuqina. Ukatpï ukana, ukhama mayt'asina uka tuqinxa, taqi kunpï ukatana. Kunatxa mä semanaxa kunjamsa ukaru ukhama phuqhantayasna. Aka 27.000 ukhas mantchixa, ukata awatirinakapï saraktan, ukat sapa mayna kunjamsa, ukat jupanakaxa, ukata kunjamsa jiwasax jichhax phuqhantayañan uka tuqiru sasina. Mä semanan kunjamsa 10.000 jaqxa uka tuqin kunjamsa jiwasax jichhax lurañäxaspax sasin. Ukat janiw tiempox utjxänti ukhama lurañataki. Ukat uka uruxa, kunürutix qalltasiñapäkän ukaxa. Ukat qawqhas purinpachän yatiptati. qawqhas purinipachäna. Ukata 8000 ukhapï purt'anipxarakitayna, ukat ist'apxarakïna. Taytun arunakap ist'apxäna. Kunawsatixa aka campamento qalltan Colombia tuqinxa. Ukkhaxa wali jiwakïnapï, sapürupï uka urunakax janiw awsirux purkänti. Sapüru lupix mist'anirakïna. Ukata kunawsatixa Colombia tuqiru purinkän ukkhaxa, kunjam Tatituxa wakichäna. Ukat kunjama nanakaxa llakisipxarakiyätpï. Uka plaza tuqinxa janiw kawkhantixa, uka inauguracionaxa paskan ukhana, kawkhankanchix sasin, ukham llakt'atjama, ukat wali suma, wali suma lurt'ata machaqa Coliseo jikxatasin ukanpï apasirakix. Ukata 8000 ukhapï, uka pachparakiw llakisipxayät awasirixats. Ukat mayaki ukhama, ukatxa, jayp'uxa. Khititixa awasirut paraspa taqi ukar mandayanaka, ukat Tatitur yuspagarasina, janiw awasiruxa purkänti. Kunastix pusi tuqinpï apasirakix aka campamento nayraqatpachaxa. Uka mä jach'a universidadapï utjix Exodus sata jupanakaxa taypiw ukhanx utjarakipï, uka pata tuqin uka pachparakipï. Uka jay campo tuqin uka pachparakipï utjarakïna. Ukata wali jach'arakipï utjarakïna. Ukhanarakipï uka campamentox apaskarakïna, jaya chiqana, jaya campo tuqin uka pachparakipï apasirakïna. Uka universidad irptirixa, jupaxa sarakinapï, jupaxa aka campamento tuqin akanxa, jupaxa, juparuxa walpï, ukat jupax sarakitayna, jupax inakipï uka universidad churarakïna, taqi kun jupaxa churarakïna. Uka pusi anat'añ, uka pachparaki utjarakïn, pelota anat'añ uraqipaxa, ukat uka Coliseo tuqinx uka pachparakipï, wali jach'a manq'asiñ utjaraki, taqi kunapï utjaraki uka tuqin, ukat jupaxa inakipï mayt'arakïna uka tuqina. Tatitupï ukharu uskt'arakitayna. Ukatxa, uka pachparakipï ukhanxa, uka pachparaki uka pata tuqir sarasinxa, apasirakïna. Ukata, uka pachparaki jayp'uxa jumanakaxa amuyt'apxasmati, kawkhan kunjamsa wasipta ukhama. Ukata, uka tuqin ukhama campamentox apasirakïna. Kunjamtix siskayätan uka Coliseo tuqina. Ukata mä urukipï uka tuqina apasirakïna uka qawqhas ukanxa. Ukat jupanakax aka 8000 jaqinakapï ist'apxarakïna. Tatitu arunakap qhanachasirakïna. Payiristi uka mä jach'a teatro Caitán sata ukaxa. Uka pachparaki. Uka mä teatro tuqinxa ukaru, uka pachparakiw apasirakïna. Uka pusurusti, arumaki uka tuqina, ukata, uka Colombia markankirinaka jupanakaxa, uka pachparakiw ist'apxarakïna. Kawkhankansa, uka universidad sata, uka CLF, ukaxa pusi tuqinpi apasirakïna, ukhama. Ukata, uka khitinakatixa, uka CLF tuqinxa, aka khitinakatixa ist'apkänatayna, ukata waynanakax ukapachparaki yaqha tuqin, jupanakaxa, uka tuqin ist'asipkarakïna. Ukat Colombianxa wali pä pachanakapi sarañarakix. Walpi ukanxa autonaka walt'at utjaraki, ukat janipi ukanxa ratuki sarnaqañjamäkarakiti. Kunayman nayraqatpachaxa, uka urunakax aguacero purin sapakïnpi, ukata. Anqax aguacero puriskix sasin, aguacero purin. Ukata q'ala janiw kunas walt'kanit sasina. Ukat waynanak jaytanasinxa, uka universidad aka, kawkhakamtixa, mantapkan aka wali jayarakin. Auto janipi mantkaspatix, auto aguacero purin ukhasti, ukaxa, ukat jichhaxa alañani sasina. Uka isi alañani sasin, ukax yaqha isirakïnapi. Ukat Colombia, ukax wali qullqi apsupxarakin. Aka uta lurañataki, ukata Coliseo uka pagañataki. Ukata, uka yaqharaki, ukat aka kunaymana, aka campamento uka, ukatakix yaqharaki. Ukata aguacero purin ukaxa, uka aguacero is alasiñaparakïna ukhama. Aka 1800 ukhachin jasin, ukata waljanipi jupanakax, walja 2000 jilapi qillqt'asipxaraktayna. Uk uñjasinxa, ukata llakt'asapi jikxatsipxarakïna. Aguacero purinaxa, taqikuna t'aqhisipxan sasina. Ukham waynanakax mantasin taqi jupanakaxa q'ala aguaceron jukxata ukham mantaspaxa, uka tuqir mantasin q'ala juqhukiw mantxaspa, ukata, ukat kunarakinsa, kunans ukatxa, aka Bogotá tuqinxa, alwaxa, arumaxa, wali thayarakinapi, wali isthapitapi jupanakaxa uka tuqin, wali isthapitapi sarnaqaña, ukham ukanak uñjasina, ukham amu lup'isinxa, kunjams jichhaxa, Coliseo tuqiruxa, phuqantayarakiñän ukaxa. Nayrir uruxa, ukham qalltasina. Ukhamapi uka tuqina qalltasiskarakina. Ukata, aka pastor Uksupan jupanxa, aruma purinisinxa, uka hotel tuqir purisin uka tuqina, uka Bogotá tuqinxa, ukat taqikunapi, taqikunapi wakist'ataxarakina. Corea markat ukat jupaxa, taytun arunakap qhanañchan sasina. Uka urux ukham pachpa qhanañchasin sasina. Ukat aka pastor Uksupar juparu apanisinxa ukat. Uka jupaxa, janiw hotel tuqir sañ munkit jan ukasti taytun arunakap qhanañchañ mun. Ukat q'alapi, ukhanxa. Ukat mä luqhiksnas ukhama kutxapxarakin taqin. Uka tuqinxa, taqi tuqpi. Uka esposaxa uka pachparakipi. Taqikunaw q'ala maysar turkakipsurakina. Ukata taqikuna, taqikunaw Mä uka pastor uksupar jupaxa, Taytun arunakapxanan chay mun universidad tuqiru sariman. Taqikunapi turkakipxarakina. Janiw ukat mayni khitis lup'känti ukhama pasaspa sasina. Ukata pastor uksupar jupaxa llätunk chika arumapi purinarakitayna. Ukatxa, uka jupanakax wali Colombia tuqinxa walja autonaka. Ukata policianaka jupanakaxa ist'ararakina. Ukata ukhama purisinxa. Taqi jupanaka uñjasinxa. Taqpachan jupanakaxa satapxarakina. Taqini jupanakar uñjañ munapxarakina. Ukhama fotonak apst'asisina. Ukat aka watirix qhanañcharakina uka tuqina. Ukat casi mä pachanakapi ukanxa, ukan ukhama yanapt'askar, Taytun arunakap qhanañchaskarakina. Janipi jiwasaxa iskaraktanti. Ukat aka Taytun, aka siervopa, jumanakax khayankapxasmäna. Ukata, ukhama yasina. Ukham, ukanxa tukt'ayaraktan. Ukat kunastixa Coliseo tuqina. Walja. Wali jiwakipi uka tuqin jikxatsixin, ukat kimsur arumasti uka Cayetano tuqina. Ukat arumax uka pachparaki. Ukat ichaxa, sapa alwapi pastor uksparpaxa, qhanañcharakina aka CLF sasina, uka arunaka. Ukat churunxa, ukat akaxa, yaqha kastjamarakipi. Awatirixa, sapa alwapi jupaxa, ukhama qhanan ichaxa. Yaqha tuqin jupaxa, sapa alwapi jupaxa ukana qhanañchaskarakina. Ukhama awatirinaka ist'asinxa, waljan jupanakaxa munapxarakina. Mayaki qhanañchañ munapxarakina. Uka pachparakipi jupanakaxa, ukham tukt'ayxasinxa, aka pä uru saraqkipan aka febrero phaxsitxa. Ukaxa, aka awatirinakaxa, uka pachparakipi sarxapxa Argentina markaru sarxapxarakina. Ukata kunastix tukuyxa nananakaxa, Colombian, ukan, ukata janir qalltkasina, aka campamento ukaxa, wali ch'amjamarakinapi, qullqi tuqits uka pachparaki. Uka aka uta lurasiskana aka iglesia tuqinsa uka pachparaki. Uka pachparaki jupanakaxa uka tuqin. Ukat ichaxa, uka tuqinxa wali jiwakipi, ukat jumanakaxa mä teatro kaspkampi wali jiwakipi, uka tuqinxa jikxatasxaraki. Janiw awasirux purkarakïnti, Tatitu yanapaskarakïna. Ukan uñjarakiyäta, awatir purinipanxa, taqi kunan Tatitux yanapt'arakïna. Ukhama sasina. Ukat nanakaxa Argentina markaru sarxasina, Argentina markanxa. Yaqhan walt'äwipi utjarakïnxa Argentina tuqin. Argentina tuqinxa uka pachparakipi jumanakaxa uñjaptati. Aka 3000 jaqinakatakirakïnapi. Uka tuqinxa yaqha walt'äwirakipi utjarakïna. Uka policianakaxa uka jist'antapxarakimpi. Janiw khitis mantañapäkiti sasin. Walja jupanakaxa ukharupi jist'antapxarakïna. Janiw mantañ munapkänti uka tuqiru. Ukata, kunastix pastor uksupar jupax purinkän, ukax uka pachparakipi. Ukata. Kayukipi jumanakax uñt'aptati, mä kawkhatixa asfaltatak ukhatam mantapxarakïna, Dios q'athakita, ukhat laq'athaki mantasina, ukhata mantasina, kayukipi mantapxarakïna. Ukata waynanakaxa alwatpacha jupanakaxa uka tuqina mantxapxarakïna. Khitinakatix uka manqhinkapkän jupanakaxa ukhampi campamento mundial ukax qalltarakïna. Ukata, ichax kunjam lurañän aka policianakam. Ukata jilatanak Argentina jilanakaxa, jupanakaxa apapxarakïna. Mä aka phukunaka pasina, kunats jupanakaxa ukana waynanakaxa, taqi jupanakaxa kawkhantixa, jupanakaxa aka kullakanakaxa, ukana phuku, uka jach'a thakxanxa, jan autonaka pasiñapaki ukanxa, ukana, ukham ukunaymana, mä bloqueojampi, bloqueojan, jiwasaru yanapt'añapataki, sasina. Ukata aka jilata Argentinakaxa yanapt'añapata sasin. Ukham jist'antsax kunjams mantan sasin. Walja flotanakax mantañapaxa, uka pachparaki apaniñapa, apañaparaki, ukhamaraki. Kunjams aka policianakaxa, jupanakaxa, janiw jupanakaxa, jupanakaxa janiw hotel tuqir puripkän. Ukatxa, urunal jupanakax janiw apaniñ puripkänti. Ukata, iglesia tuqin janiw waljan utjarakïnti. Juk'akiw uka tuqin utjapxarakïna. Ukata, taqipï jupanakax kawkhantixa ikipkän uka tuqiruki quedaqtapxarakïna. Ukata, ukhamanaka pasipanxa, Argentina markanxa pasarakïna. Ukatxa, ukham ist'asinxa, janira, ukata, awasiruki uka pachpa purirakitayna. Ukata, ukatxa, awasirux uka pachparakipï uka tuqin, wali laq'itunakax jutaraki. Argentina tuqin wali quqa taypinkipï ukatpï, wali, wali aka jisk'a laq'itunakax mistsurakïna. Ukata, ukata, jaqirux q'ala, ukhama aka jisk'a laq'itunaka p'atarasinxa, ukhan khat, janipï walt'aykarakisipti jupanakaxa, wali p'usuntata ukhama, kunat sumaxa ukhama, kunsan wal maq'antin, ukham kunayman laq'itunakapï p'atararakitayna. Ukhama wakicht'asinxa, aka Juan Kim jupax sarakitayna. Jupaxa, uka awasirux uka pachparakipï purakïna. Ukata kunjamsa, kuna jan, ukat awatiri purinarakïna. Ukatxa, ukatxa kunaymanapï turkakiptaxarakïna. Tatitux uka pachparakipï aka campamento tuqin janiw awasirux purkarakïnti. Uka campamento ukat janiw ak kunas utjarakïnti. Taqikuna wali askikirakipïpas. Kunjamsa awatirix purinispa, kunjam Tatitux jist'aray uka tuqinakana. Ukhama tukt'ayxasina, aka Buenos Aires tuqina, pusi urunakapï ukhama, uka tuqin qamart'aniraktan. Uka Coliseo tuqinxa wali jiwakipï jikxatsirakïna. Wali, wali jiwakipï 3000 jaqinakataki. Ukata, ukhama sikt'asina, uka tuqinxa, uka Coliseo tukuyasinxa, yaqha, yaqha irnaqawi qalltarakïn sasina, Argentina markanxa. Akham, khiti puriñapkamsa, Tatitu kutt'añapkamaw nayaxa, nayax Tatitu jutañapkamaw ut luraraki sipi. Jupaxa ukhakamaw lurasina, walja jilanaka, uka tuqina mayakiw jakxañäni sasina. Taqi jilanaka uka tuqin jakxarakini. Uka tuqina wali irnaqäwipi utjarakixa. Ukhama suqta uru saraqkipan phaxsit ukham tukuyxarakina. Ukat campamento uka tuqina, uka pachparaki utt'ayasxäna pastoranaka. Uka tuqi, uka pachparakiw aptxarakïna mä awatiri Bolivia markat. Jumanakax uñjaptati, jupaxa Tatitu ukham irnaqasin, jupaxa, jupapi uka taripaw tuqinakar sart'asin, jupaxa Tatitu ukhama, ukhama, jupaxa ukham Tatitun arunakapa qhanañchaskarakina, ukata, uka pachparaki jupaxa kimi tuqin irptaskaraki, kimi tuqina. Ukata kunastixa, kimi tuqira proyecton ukaxa, qawqhasa jupara, jiwasax nanakax ukpi yatiñ jiwasax munarktan, qawqhanis qhispiyan katuqapxan, janiw maynis sipi, kunata, janiw jupax aymara arunaka, porque khä tuqinax aymarakpi parlapxarakixa. Ukata mä phaxsi, kimsa phaxsi, phisqa phaxsi pasipanxa, ukat maynit, maynit jupanakax katuqapxän qhispiyaña. Ukat aka awatiri Marcelopaxa mä marampi jumax ukan irptam sasina. Ukan uñjayatan aka pastor Israel jupan uñjaraktan Tatituxa irnaq, Tatitupi jupar utt'ayxarakix. Yaqha markanakanxa uka pachparakipi anciano jupanakax mä ancianompi utt'ayasxarakïna. Ukhama uka campamenton khä Buenos Aires tuqin ukhamapi tukt'ayxarakitan. Qhipüruxa, ukata aka Ushuaia tuqirupi jupanakax sarxarakïna. Ushuaia tuqinxa, taqikuna, taqpach Ushuaia markpachkam, uka inauguración tuqinxa, walja jaqinakapi purt'axa, uka Ushuaiaxa, Ushuaia ukaxa, uka maraxa ichhacht'asinxa Europa tuqita, walja jach'a botita uka tuqir. Pingüino sata. Ukanakapi jupanaka, uka tiempoxa, ukat jupanakax, uka k'ajunat ukhaw mistsupxi sipi, pingüinonakaxa mistsusina, Europa markat jutasina, ukat janiw utala utjkiti. Uka tuqinxa taqikun janiw kunas, uka tiemponakax jutapxisina, ukatxa walpi irxataraki taqikuna. Kunjams Tatituxa jiwasaru yanapt'stu. IYF jupanakaxa, ukanpi jikxatasipkarakixa. Uka pachparaki taqi IYF jupanakaxa, uka tuqina. Wali suma uka tuqin, ukata, uka markanxa pasarakipi, wali jiwayasipxaraki. Ukatpi khaysa gobernador jupaxa, IYF jupampipi irnaqañ munaraki. Ukata waynanakaru turkakipstañapa jakawinakapa. Jichhürupi tukuyxarakiya. Ukatpi jiwasaxa munaraktan Taytun arunakap qhanañchañapataki, ukata qhispiyañ katuqañapataki. Ukhama jupanakaxa Taytun arunakap qhanañchasina, ukata Taytux irnaqarakina. Brasil markaru janiw tukuykaniti. Ukat Brasil markankinaka ukanxa uka pachparakiw wakichis jupanakax sikt'arktanpi. Mä jan walt'äwix utjarakipi, ukat awa, aka Taytun arunakap qhanañchapurin, taqikuna askichasin janich. Taqikunapi askicht'asirakini. Ukatpi wal askirakix Taytun arunakapxanasin ukhama, kunjamasa, ukham ichha Taytuxa irnaqi kunaka. Masuruxa, ichha alwanxa, chhaxar alwaxa. Alwapi purt'anxaraktan aka tuqiruxa, ukata aka tuqir purt'anisinxa. Aka 10 urunak sarakipan aka phaxsitxa ukhapi purinarakini. Ukat pä awatirinakap purt'ani jupaxa aka ukata jupanakax Santa Cruz markan jupaxa Santa Cruz markan seminario ukaxa pasarakini. Aka jupaxa, aka 10 urunak sarakipan aka tuqinxa apasarakiñäni kunaymana tantachäwinaka aparakiñäni, lunes jayp'uxa sararakiñäni Santa Cruz markaru. Santa Cruzanxa yaqha tantachäwirakipi apasirakini. Ukhama wakichaskaraktan uka tantachäwinaka. Janjamakiw akanakax tukuykanti. Aka Argentina markan kunapachkamas, kunatusa tukuyxanixa, kuna Jesucristo puriñapkamapi irnaqarakiñäni. Inasa aka janchinxa qarjatjam jikxatastan, pero jiwasan almas aka ajayusatakixa, ukapi wali yanapt'äwixa. Ukat mä juk'apacha Colombia tuqina ukana janipi taqpacha awatinakax utjkana ukhama, ukat awatirixa jawst'asin phisqa alwa urusata sartasina, jur jornala ukhama, jupaxa wali, ukat phisqa alwa urusakipi jupana tiempopax utjaraki, ukat tantachäwsinxa, ukhana Tatitun arunakap ist'araktan, ukat jupaxa arxayt'arakistu. Ukata aka Saúl chachxata, Davidampxata, ichha armaxa ukhamaxa, aka Samuelxan ukanxa, mä t'aqata ullart'añäni. Nayrïri Samuel, 30, jaljapasti 31, mä t'aqa ukanx sarakiwa. Filisteonakasti israelitanakaruxa nuwantanipxarakïnwa. Israelitanakasti jupanakan nayraqatapatxa jaltxapxänwa, Gilboa qullun atip jatayxatap layku. Akham ullart'kasinxa filisteonakaxa israelitanakampipï nuwasirakïna. Ukatxa Israel jaqinakax kamachansa jaltxapxäna sipï. Ukham ullart'asinxa, kunastix Davidax ukankaskänxa, Israel tuqinkaskänxa, kunastixa Saulom filisteonakas purisinkpan, waljanakas purisinkpan, kunayman armanakampi Israel contrax purinipxampi. Davida uka tuqinkaskänxa, kunayman enemigonakas purinpan, ukatxa Davidaxa iyawsäwipapi utjan, Tatitun chuymapam jupax arkarakïna. Ukat jupaxa taqi akanakxa askicharakïna. Kunayman enemigonak kuna ukat akan uñjasinxa, wasitat filisteonakax purakïn israelitanakar nuwantiri. Ukat israelitanakaxa jaltxapxarakïna. Ukat jupanakaxa jiwaraxapxarakïna. Jiwasan jakawisanxa ukapachparakipï, yaqhip jilanakax sikt'asipxan, nayax Taytun wawapätwa. Kunatsa nayarux jan walt'äwinakax juti sasina. Akham qhispiyatax Tatitun janiw naxa jan walt'äwinakax utjañapäkiti sasina. Ukhamañapaxaya. Ukhamxay munaptaxa, ukham Tatitun wawapasina, janiw nanxa jan walt'aynakax utjkanitsin. Janiw nayaruxa kuna jan walt'asipxtan sasina, janipi ukhamäkitix. Ukata qhispiyatäxasinxa, jumanakax qhispiyatäxapxtaxa, ukat jutanit janich utjkanix. Ukat jutanit janich utjkanix, enemigonakax, usunakax purinisipatnich, purininipï. Ukat jutapuni, kunapachkamas jutani. Kunapachkamas jutanixa, kuna qullan ajayu tuq jakañkama, Jesucristo puriñapkama ukanakax pasani. Jiwasan jakäwisanxa, jutapuniniw jan walt'äwinakax. Ukatxa, ukata kuntakis aka qhispiyañxa, kuntakis aka Tatitun wawapañax askïpachasin. Ukatpï wali askix jiwasan qhispiyatañasax. Akan Davidaxa, Davida Israel markankaskän ukhaxa, enemigonakax purinïpanxa, janiw kuna jan walt'äwis utjkänti, inas ukham uñjasin, kuns kamachä sasina, walja jaqinakas sutixa, inas jiwchï sasin, jiwasar jiwayastan sasin, David ukankaskänxa, Davida taqi kun askichani sasina. Ukanxa, aka nayrjamapi uka pachparakipï purinirakïna. Kunasa jan walixäna uka tuqina. Davidax janipï ukan qhantix. Davidax janiw jikxatasxänti Israel markana. Aka Raúl, aka rey Saúl jupakipï yaqha tuqiru Davidax sarxäna. Ukata janipï Israel tuqin qhanti. Ukatpï filisteonakax wasitata puripxarakïna. Uka pachparakipï jiwasan jakäwisanxa, kunayman jan walt'äwinakas purini, enemigonakax, usunakas uka pachparakipï purini. Kunaymana, kunastix, kun jiwasana Israel markankaskän, janipï Davida taqi akanak jupaxa yatiñs churarakïna, jupaw irptäna uka tuqina. Jiwasanxa uka pachparakipï, jiwasan jakäwisanxa, jiwasan chuymasanxa, Davidjamapï, jiwasa Israel markanxa taqikunapï, jiwasax uka pachparakipï. Jiwasan chuymasanxa, jiwasax iglesia mayaki, awatiri mä chuymaniki, ukhama mayaki, kuna jan walt'äwis jutaskpan, taqikunax askichasinit janicha. Taqikunas, taqikunapï askichasinix. Ukat kunjam supayaxa jumanakar lup'iyaptam. Akas rey Saúl juparux Davidaw aparätam. Davidaw amnaqan Israel markasin. Ukat Saulpï jiwayañ munäna. Ukat jupaxa Davidar jist'anukusina. Uka pachparakipï, supayaxa uka pachparakipï, kunjamatsa mayniruxa chuymxa jist'antayapunipï, aka Tatit tuqisa, janiw jumar yanapkätam sasina. Jumax walja kuti yanapt'askta aka tuqina sasina. Supayax kunaymanatpï mayniruxa aynachjayañ munaraki. Aka Sauluxa, kunastix Davidaru aka arkamukun ukhatxa, mayampi wasitata ullart'axa, filisteonaka israelitanakaruxa nuwantapnipxarakïnwa. Israelitanakasti jupanaka nayraqatapatxa jaltxapxänwa, Gilboa qullun atipjataxatap layku. Jutapxaspapï enemigonakax. Uka pachparakiw enemigonakaxa jan walt'äwinakasa purinirakispa. Ukatxa, kunjams Israel markanxa uka tuqinkasin, janiw kuna jan walt'äwis purinkaspat sasin. Ukat aka Israel tuqinxa, kunansa, kuna jan walt'äwinxa, Davidax janipi uka tuqinkänti. Ukatpi israelitanakax jiwararakïnxa. Uka tuqinpi aka awatirixa, aka Davidxata parlarakïn, aka Saulpxata. Uka pachparaki Davidarux Israel markarir Saulux uka pachparakipï utt'ayatarakïna Tatitumpi. Tatitun jupanakaxa, Tatitun apnaqatarakïna, ukata uka paninitxa Saulumpi Saulumpi Davidampixa pä jaqirakïnapï aka Ukatxa, apanxa. Ukhamasti jupanxa mä wayna yuqapaw utjäna, wali suma uñaqt'aniraki. Jupasti Saúl satänwa, janiw maynis israelitanakat taypinxa utjkänti ukhama wali suma waynaxa, ukhamarusa wali jach'a tansänwa, janiw khitisa jupar jikxatirix utjkänti, sasin. Ukat jupaxa taqi sipansa wali jach'a tansaqirakïnaw sipï. Jupaxa janiw ukat Saulump uñjasinxa jupaxa wali jiwakipï, wali jach'a tansaqiraki ukhamaraki. Jupaxa janiw juchx lurkarakïnti. Ukat jupaxa amuyarakïn, nayaxa wali askït naxa, yaqhamp uñjasixa, jupaxa, nayax, nax, jupax jan wal jaqi, nax janiw ukhamäkti sasina. Jupaxa ukhama, jupa pachpa, juparu iyawsasisina, amuyupar iyawsasisina ukhama. Ukatpï jan jupax pantañ purkarakïnti. Ukat jupaxa Tatitun arunakapa apawachäna. Davidax yaqha kastarakïnapï. Aka palacio tuqin quedasin ukat jupaxa mä warmiru uñjarakïna. Ukat uka warmi uñjasinxa, khitinsa uka warmixa. Aka Urías sat jaqin jupan warmiparakïnapï, ukat jupaxa kunawsatix uka juch lurasinxa, jaqix taqiw yatxäna, uka tuqinxa, khitis jupa jak'ankaskäna, Betsabé jupa jak'ankaskarakïna. Uka juch lurasinxa, jupaxa, uka Urías jupar jiwarayarakïnapï. Ukat jupaxa nana, jupa esposaxa janiw sasina. Jupaxa warminirakichinxa, jaqix yatiy janiw yatkix. Aka Urías jupana, jupan warmipänwa, jupaxa ukhama Uriaru, uka pachparaki jichhaxa, jupa jak'ankaskiw sasina. Jaqix parlit janich parlkix, Davidax yatint janich. Ukat Davidan jupaxa janiw armañ puyrkänti, nayax khititsa sasina. Ukhama jan walt'äwi pasipanxa, ukat jupax janiw iyawsañ puyrkänti. Ukat Tatitun arunakap ist'asin nax khititsa. Nayaxa jan walik lurtxa sasin. Kuns naxa, kunjams nax parlä sasin. Ukham Tatitun arunakap qhanañchasinxa, jupaxa ukanpï uñjaspan, Tatitun arunakap katuqasina. Ukat Saulumpi Davidampixa, ukpï jupax ukana qhanañcht'arakïna, nayaxa, nayax khititsa sasina. Nayaxa mä wayna janiw kuns nax yatkayätti. Janirakiw naxa yatiqañ utanakarusäkta. Jaqix nayaruxa jan walt'äwinakax utjarakïna. Nax khititsa. Janiw kuns sums yatiqkarakti. Nayaxa jichhaxa Tatitun arunakap ist'asinak naxa katuqarakta. Tatitun arunakap katuqasina, Ukham Taytux irnaqarakïna jakawixana. Ukham jupaxa sarakïna aka. Ukat jupaxa, uka pachparaki jumanakaxa jakapxam. Ukata Davidamp Saulompixa janiw kunasa yaqha mä kastakïkän, jan ukasti jupa pachpa iyawsasirakïna Sauloxa. Yaqhik Sauloxa, jupax wali jach'atan saqi, ukat Sauloxa, jupa pach uñkatasisapi, ukat yaqha uñjasinxa nayaxa, yaqhat juk'amp suma jaqïtwa sasina. Kunasa, ukham jupa pacha, ukat Taytun arunakap janiw katuqkarakïnti. Ukat jakawipaxa jan walir purirakïna. Kunjam ichha arumax uñajatan. Filisteonakax uka tuqir Israel markap purisin ukata Israelnakax jaltxasinxa, jupanakax jiwxapxarakïna. Mayakipï jiwarxapxarakïna, taqpach khitinakatix ukankäna jupanakax jiwarxarakïna. Phisqa t'aqanxa. Yanapiripasti Saúl reyiru ukhama jiwata uñjasinsti uka kipkarakiwa jupax espadapxaru liwxatasina jiwayasirakïna jupampi chika. Ukhamawa uka uruxa Saúl reyix kimsa yuqanakapampi yanapiripampi ukhamaraki taqi khitinakatix jupampïkäna ukanakax jiwarapxäna. Ukat jiwasanakaxa uka pachparakipï. Ukham ist'asinxa aka awatirixa sarakïnapï. Aka awatirinxa jupaxa kimsürxa ukham tantachasinxa, ukan jupaxa uka pachpak jupax sarakïna. Saulxat Davidxat jupaxa sarakïna. Jiwasan jakawisanx ukapï wali askirakixa. Ukat Sauloxa janiw jupakïkänti, jan ukasti khitinakatix jupampïkänxa, taqi jupanakax jiwarxarakïna. Ukata Tatitun arunakapa uñjatasina, kunjam Taytuxa, ukham, uka Tatitux jach'aru tukuyarakïna. Juparux bendición uka pachparakipï churarakïna. Ukhama jiwasax ist'araktan. Ukata ichhaxa jichhüru Ushuaia tuqina ukhama tukt'ayaxarakïna. Brasil markar ukatxa sararakïna. Panamá tuqir tukt'ayaxas ukat nip utjxantixa. Ukatxa mayo phaxsinxa uka pachparakipï sararakïni. Yaqha janiw jupaxa samarkaniti. Ukhama Colombia tuqinkasin uka pachparakipï. Ukhama awatirixa Bolivia tuqinxa. Sapa kuti jutasin jupaxa sikt'asina. Jupaxa aka La Paz markarupï purt'añ munaraki. Jutañ munapxi. Ukata aka awatirin chuyma phuñjaraksnapï. Bolivia markan ukat jupanakaxa. Janiw jupaxa sapa kuti nax La Paz markaru purt'añ munta, nayax uñt'añ munarakta sasin. Ukatxa, ukata saraktan. Aka 2025, uka, aka bicentenario sata. Ukata apañ munaraktan Sucre markana. Ukat jupaxa, nayaxa jutaw sipï, Bolivia markaru jutaw. Ichpacha, jumaxa arjin, aka jupaxa jutañ munaraki. Ukata Ecuador, aka Ecuador marka, Nayax Ecuador markix ukapachpaw sarakix, ukat jupax pachaw sarañ munaraki. Ukat jupaxa ukhamapï, kawkhantix munaski aka taytun arunakap qhanañchasiñ ukharupï sarañ munarakix. Ukata jupax uñjanipï Bolivia markanxa, aka abril phaxsinxa, Estados Unidos markan apaskana. Ukat Atlanta, ukapachparaki apaski. México markan ukapachparaki apaskarakin abril phaxsina. Ukata Los Ángeles markan ukapachparakipï SLF apaskarakini. Ukhama kut'ixa, ukata Chul jupaxa, aka jupaxa uñjapxani, aka Sucre markan campamento mundial ukaxa pasarakini. Sucre markana, ukapachparaki autoridadanakaxa, jupanakaxa, aka watirinakaxa, jupanakax mantañapataki aka Bolivia markaru. Ukat kunastix Sucre markana hoteles ukanaka jupaxa uñjani. Kawkhans jupanakaxa, aka watirix, aka Coro Gracia ukasa, taqi akanak uñjasina, ukhama jupanakax Uyuni markar kuna apañ munapxi, tuqina, jupanakaxa apañ munapxi, Uyuni markar uñjañ munapxi, ukham uñjasina, taqi aka yanak uñjaraksna. Kunjamxay Taytux wakichini janiw yatkänti jiwasaxa. Janiw jiwasaxa. Janiw jaqin, pero Taytuxa kunjams irnaqi uka uñjaraksna. Aka Bolivia markana. Ukat jumanakaruxa mayt'apxaraksma. Uka irnaqaspa aka Bolivia markana. Ukhama, ukhama, ukata, juk'at juk'at jiwasaxa wali askham wakicht'araksna. Ukapachparaki, walja waynanakax, jupanakaxa ist'apxaspa Taytun arunakapa. Imin Chul jupax sarakinipï. Aka qawqha kutis, qawqha kutimpis jupax jutaspa sina. Ukham ist'asinxa jiwasaxa wakicht'añ mun. Jiwasaxa Taytun munayap katuqañ munsna. Jilanaka, jumanakaxa, aka uraqix mä ratukipï. Kunastix nax purinta Santa Cruz markar ukhaxa. 2010 maranpi purinta, jupax jisk'ikinapï, jichhaxa. Ratuki jupanakax Argentina tuqin jupaxa, jupaxa wali thuru kunkat ukham kunapipar yaqhipaxa panichasxapxarakum. Ukat nayar sikt'apxarakitu. Qawqha maranïxta sasin. Ni naxa wawaskpachatis ukhamakpi. Naya pachpaw sustjasirakta. Mä jisk'a ratukipi, mä ratukiw. Kunjam sumax aka uraqin jakäta. Ukatxa, ukhama jichhaxa tukt'ayañäni. Aka Saúljata, Davidampjata, ukax jupanakax janiw aka kunjamas jakäwinakapa ukax. Sauluxa jupa lup'iparjamaw sarnaqäna, nayaxa, nayax yatipuntu sasina. Ukhama jupapacha iyawsasina, ukhama Taytun arunakap katuqañpakänti. Davidaxa yaqha kastarakipï. Kunjamtixa ukham, uka jucha tuqixa, jupaxa, janiw nax kunäktsa sasina. Janiw nax nanxa, nax wali ukhama Tatitun arunakapa ist'asaki jupaxa jakarkina. Inasan jupaxa, Tatitu nayaru, Tatitu aski aruni, Tatitu chiqa aruniraki sasina. Uka katuqasin jupaxa, ukat Tabitaruxa wal jach'aru tukt'axarakina. Ukhama taqi juma jilanaka. Ukhama chuyma katuqasina. Ukata sapa mayni jumanakaru apnaqañ munaptam. Ukata ukhama jakasina. Jesucristo kutt'añapkama, Tatitun arunakap qhanañchasina. Ukham qhanañchas jakasina, ukat Tatituxa taqi tuqin jumanakaru yanapt'apxarakitam. Jichhärumaxa akakama parlt'asiraktan jumanakampi. Jichhärumaxa anuncionakapi utjarakixa. Kunasa anuncionakaxa aka tuqinxa, iglesiasanxa, aka La Paz markanxa, La Paz markanxa, jichhaxa alasktanpi Achachkala ukxa, Tatitu uñast'ayarakstu aka, ukat jichhaxa, ukat aka ofrendanaka aptapt'asktan aka Achachkala uka tuqinxa, uka iyawsaw tuqi, jumanakaxa ukhama, jumanakaxa ukhama Tatitut mayt'asina, uka iyawsaw tuqi ukham churasina, uka apthapiskaraktan, ukata jichhaxa alt'añ munaraktan, mä jach'a uta, wali aski, ukana wali suma, wali Tatitun arunakapa qhanañchañ munaraktan aka La Paz markana. Ukatxa yaqhaxa, jichhaxa yaqha machaqa seminaristanakatakipi mistuskarakixa, jumanakaxa inasa munapxsta. Tatitur mayt'apxam, Tatituxa khithanispan aka seminaristanakaru, aka walja tuqinakaru, aka iglesianaka aptañataki sasina. 11 de febrero uka uruxa conferencia upa Udabol tuqin apaskarin, aka tuqin apasirakina. Jupaxa kunaymana iglesia tuqinakat jumanakay mit'apxaspa, uka tuqina aka walja awatirinaka jupanakax ist'apxarakispa Tatitun arunakapa. Aka 11 uru, 12 uru sarakipan Generación de Fuego uka tuqina apasirakina. Aka paqallqu chikatani arumata qalltarakini. 21 urakam, pachakama ukana parlt'askarakina, jani ukana, uka kikiti, jan ukasti, jan ukasti, uka pachparaki jupanakaxa, aka 10 alwa, ukatxa, mä culto apasirakini, aka kawkhan jumanakax mä kuti aparaktan aka kimchon uka tuqin apasirakini, aka nirnakampi. Jichha domingo uru jutka uka alwa urusaxa, culto especial uka apasirakini, Cochabamba markata jutapxarakini, Oruro markata, Caranavi, khitinakatix jak'ankapkäna, jupanakaxa, aka awatiri purt'ankan ukata, uka tuqin. Uka pachparakipi aka teología uka tuqina, jupanakaxa evangelista Emilio jupaw qillqt'askaraki taqi akanakata. Teología uka tuqina, jupanakaxa wastata yatiqapxarakisma wali, aka iyawsa tuqiru yanapt'arakstani. Ukata pastor Uxpapampi, jichhaxa San Juan, uka San Juan libroxa tukt'ayxaraktanpi. Ukhama jupanakax uñjapxarakïna. Ukxa yatiptaxa, ukaxa, aka Bolivia markana. Ukata jichhaxa, khitis Argentina markan jakaski. Jupaxa sarakina. Ukat jani uka kikit aka Bolivia markanxa, ukasti. Taqi awatirixa, aka pastor ukhama taytun arunakap istasin. Jupan jakäwipaxa, maysaru turkip sarakini. Ukham iyawsaw tuqi jiwasaxa, aka ofrendanaka ust'asipta ukata. Ukata aka San Mateo tuqinxa. San Mateo tuqitxa uka pachparakipi walja jaqinaka ist'asipkarakini. Ukat jichhaxa wasitata mä contrato lurt'askaraktan. Jumanakaxa, jichhaxa miércoles, sábado urunaka, jichhaxa martes ururakipi. Aka sábado urunakaxa uka pachparaki jayp'unaka, 6 jayp'u urasata, San Mateo uka librxata, jichhaxa qhanañchasiskaraki. Ukata jumanakaxa, taqikunas jiwasaxa ukanaka t'uthaskaraki ukatxa. Jueves urunakaxa, 7 jayp'u ura, arum urasata, ukanakaxa qhanañchasiskaraki Facebook, YouTube tuqita, traduciskaraki aymarat, quechua arunakata, uka pachparaki qhanañchasiskaraki. Uka pachparaki khitinakatixa jumanakaxa Cochabamba, uka uraq alt'aski Cochabamba markan ukanakaxa jumanakaxa ofrendanaka inasa churañ munapxsta Cochabamba markanxa, ukat jumanakaxa uka ofrenda churt'añ munapxsta ukaxa, jumanakaxa Cochabamba markaru uka churasina Cochabamba markataki. Academianakax uka pachparaki apaskaraki, fútbol, ballet, danza, ukanakax. Vacación tuqinxa, jichhaxa. Ukata, jichhaxa, wawanakapata uñjañ munchi ukaxa. Nasa vecinonakapax walja, ukat jiwasaxa. Fútbol, ballet, danza, ukanaka apaskaraki. Taqi ukanak jumanakaxa sikt'apxarakisma. Uka domingo urunakaxa, uka pachparaki domingo urunakaxa, uñjt'asiskaraki aka kunaymana medicina crónica, capilar, medicina oxígeno, sangre, medicina presión arterial, ukanaka uñjt'asiskaraki. Aka usunakxat kunjam sumaxa jakasma, taytun arunakap qhanañchañamataki ukhama. Jumanakax uka pachparaki ist'asina, ukhama katuqasina, taqi akanaka. Ukham jichhaxa, jichhürux nayraqataw taytur makat'a, ukata jumanakax kimsani, kimsani, jumanakaxa taytur makatasina, tayturu mayt'apxat naya nayraqataw taytur makata, ukat jumanakax mayipxarakit. Alaxpachankir qullan suma Dios Awki, yuspagaranimpxsma kunjamtix juma, kunjamsa khansa campamento Colombia markan apaskana, Argentina markan uka pachparaki, Buenos Aires tuqina. Jumaxa jakañ munapta nanakaxa, qhanañchañpun munapta. Ukat kunayman jan alt'awinakax purinirakipi. Ukata Colombia markan uka pachparaki. Kunaymana awasiru purin sas, uka campamento urunakax purin sasina. Ukatxa, ukat wali thayaniw sasina. Ukat kunjamsa jichhax apasispa, aka anqanxa campamentox apasispa sasina. Ukata aka Argentina markanxa uka pachparakipi, uka jan walt'awinakax purinakina, qullqix jan utjkänti, ukata, ukatxa ist'asina, awasiru purin sasina, ukata, uka pachparakipi, jan walt'awinak kunaymana, jisk'a laq'itunakax utarakina, Ukata jumana aka irptirima purinina, ukata uñjaraksna, uka tuqin kunaymana taqi aka jan walt'äwinaka askicht'asin. Ukata walja jaqinakaw ist'apxarakispa. Jilanakasa, ukapachparaki aka irptirinakasa, ukhama jist'arasina Colombia markanxa. Ukan jikxatasirakïna, aka secretaria, aka presidente jupanakaxa, irnaqañpi munapxixa, aka yatiqañ tuqina, ukhama yuspagaranipxsma, Awki, alaxpachankir quyan sum Dios Awki. Nanakaxa, uka janiw yanapt'ktanti, ukata jumaxa, jumapi wal nanakar munapxista, juma nanakar irnaqañ munta nanakampi, aka arunakamp qhanansiñataki, ukat ichaxa Ushuaia tuqini jikxataskaraki. Ukata Brasil markarupï saraskarakini, Panamá markaru purt'askarakini, Panamá markatxa janipï sitkantix, ukatxa qhanañchaskakini uka arunaka qhanañchasina, uka jakawipkama, tukusñapkama, ukhama aka arunakap qhanañchasina, aka Taytun chuymapampi, ukhama jumaxa bendición churam, ukapachparaki k'umaraki irpnaqt'asim aka La Paz markan ukapachpa wal jach'a uta munapta. Ukhama Tatitu, nanakan akham kunjamtix nanakar aptamunapta ukha janiw nanakatakix utjkiti. Ukat nanakax jumaruxa, jumaruki uywasinipxsma, ukapachpa mayt'asinipxaraksma, jumaw taqi kuns lurarakisma, jumaw aka uraqin dueñoparakïta, ukat ch'armana nanakax mayt'asinipxsma, ukham mayt'asinisina, aka Bolivia markan kutt'asinipkaraki Argentina markata, uka thakipasa, aka janchipasa askinjama jupanakaxa purinispa, ukata, ukapachparaki pä watirinakax purinirakini Bolivia markaru, ukhanak wakist'asipkaraktwa, niw walja aka ukhama awki, ukhama aka watirinakaxa visitar jutapxani. Ukapachparaki bendicionsa, ukhama sapa mayni Tatitur thaqtasina, qhanañchasin ukhama, ukham ist'ap, ukham yanapt'asin, ukham yuspagaranipxsma, aka Taytun yuqaman sutipxaru ukhamapan. Kimsani mayt'asina tukt'ayañan.